maka-experience na ti Aro itong lockdown, nakul ang nagsuplir ti pagtios asin sa ekonomiya buminagsak bakit sa narigis sa tuya kundi sa bilog ng punto nakul na waran ti trabaho at ako lang yan nakul na waran ti mahal sa buhay dahil sa COVID and at the same time maluya sa ekonomiya so maluya sa talibong kang kwarta dako lang nagtios and we look for a brighter future. Opo. We look for a brighter, kumbaga, year ahead of us. This is 2021. Kung saan hopeful kita. Gapos, dahil nga ni nakaaging 2020. I think the 2020 will be much better for all of us. Opo. Opo. Antes na kung ipagpadago siyan, kwento mo na, batiun ta mo na sa mga taga-Sorsogon palan, sa mga taga-Daet, live man kita dyan sa OK FM, Daet, at saka sa Sorsogon, Kong. Iyon, simulcast pala kita. With your radio station, maray na aldaw, as in Happy New Year sa mga kababayan ta sa Sorsogon, and lalong-lalo naman sa mga kababayan ta sa Camarines Norte, sa Daet, sa Bilog na Bicolandia. Happy New Year po sa inyo ko po. Opo. Kung baga, itong bigkasabi ta na mga nangyari sa 2020, lalo ining nag-inspirar sa Ako Bicol, sa misyon ka na Ako Bicol, na lalo kitang makatabang sa tuyang mga kababayang Bicolano. Tama ka, ang strength as in inspirasyon kang taga Ako Bicol is really the Bicolanos. We have shown that during times of adversities, calamity, on term yung Ako Bicol party list to help lift a finger para sa tuyang mga kababayan, mga Bicolano. So, yan that's our commitment, that's our advocacy. We will never stop. Ako Bicol never stop. Lalong-lalo na sa mga sunod pang panahon, bulan, simana, aldaw. Ako Bicol will always be kept. Opo. Aram ko, kung naan Ako Bicol, dakol na mga projects and programs na pigbusol sa national government, lalo naman sa Kongreso, sa pag-aprobar kan budget nabi kung pwede po maraman kung ano ang mga priority projects and programs na nakapalaman po sa 2021 budget kan national government for Bicol Region. Well, since this is a pandemic year, we see to it na pag-iipos sa medical asistensya talagang sufficiente ang pondo. So, pinag-asigurar ta na to pondo ta para sa mga kababayan ta indigent patients, Bicolano patients, lalong-lalo na sa hospital sa duwang regional hospitals ta, ang BRTTH, ang BMC, talagang sufficiente sa tuyang pondo dyan. Ang duwa, of course, waloy ita ng advocacy itong educational assistance. Basta kulpang masasakot kaya, basta kulpang makaka-receive kasi ito yung educational assistance for the 2021. Of course, yung mention tabial, so technical and training courses under TESDA, kasi mas nakula man ang pondo na naki-exalta for 2021. Down man sa mga farm-to-market roads, programa sa infrastruktura, sa turismo. Watch out, technically sa may boulevard sa Legazpi. We have put up another funds. Mapapagayon pa ang turismo ng business sa Legazpi. And it will be announced na lang later pag nagluwas na sa master plan sa Ponden along the boulevard. For siyang programa sa turismo. And then, yan sa programa sa kapalibutan, sa environment, pagkutihira sa environment. Yan edukasyon, salud, agrikultura, turismo, pagtaoki kabuhayan, livelihood trainings and programs, as in pagkutihira sa kapalibutan. Yan tabian sa mga programa na sa maabot or sa ngunya na 2021 nakapalaman duman sa budget na ito with emphasis duman sa
pondo ta sa medical as in sa education na mas pinadakula sa paal. And of course, assistance to persons or individuals in crisis, itong AHEX na pinag-aabot ta, na mas dakula pa ang pondo ta sa DSWD. Para mas dakula kitang matuwangan, tanganing sa mga kababayan ka, na warag makilingan, mamatian nila sa presensya kang gobyerno ating kakako Bicol Party List. Opo, tourism tabi kung anak ko Bicol nagutubod na ang turismo, sabi man nga ni Congressman Saldico, nagutubod anak ko Bicol na ang turismo saro ini sa makakatabang para makabangon garay ang Bicol region sa epekto sa tuya kan mga uminaging kadipisilan tabi, Congressman. Well, tama ka po dyan. And yan ang pinaka-mayor na programa ni Congressman Saldico to really provide tourism potential sa tuyang probinsya, sa tuyang reyon na kung saan pinagihiling niya, this is more sustainable than any other program na kung saan it creates jobs and contribute sa tuyang ekonomiya. At the same way, yung manilang pinag-promoter, siyempre nagigibok ang ibang nasyon. For example, Dubai, they ran out of oil. Wala na sila aldo man na gasolina, yung crudo na minina, but they converted their source of income from oil to tourism, and that's why kung yan mahiling mo ang Dubai ngayon, naging regional hub naman sa Middle East because of tourism, and then it creates more jobs. In fact, alang frontliner naman sa Dubai, mga Filipinos. From hotels to restaurants to any other industries, pigaharin na mga Filipinos. It's because ayaw so pinag-aapod na TLC, tender loving care ng mga Filipinos. So manera, pagkamot sa pag-service, mahiling mo, prefer din ang mga Filipinos. That's why in all front lines, mahiling mo, mga Filipinos ang yaon. So, what I'm saying is, tourism can really an engine of economic growth. Ako sa nasa ibang nasyon, mas kiligdi man sa tuyang lugar, sa tuyang siyudad, sa tuyang probinsya. And that's why it is sustainable and it will contribute sa pag-create sa trabaho, yung pagpadakula sa ekonomiya sa tuyang kalibutan. So, yan lang naro sa programa ka ako Bicol Party List. Opo, not only ining mga tourist destinations ngunyan, like Boulevard and planong i-develop ka na ko Bicol, sabi po baga ni Congressman Saldico, ipupursige man gara itong plano na pagpailaw diyan sa Bulkan Mayon, saro yan sa pigiling na pwedeng makatabang sa pag-improve kan tourism industry tadigdi sa Albay. Well, we have a line of programs like itong tourism roads leading to tourist destinations. Yan sa mga bagay na nakaplano as in nakapalaman sa 2021 budget that will contribute not only here in Legazpi, in different provinces, in the 6 provinces of the Bicol region, ang suporta ako Bicol Party List. So, yaon din sa mga list nasyonal. Aside from konkretong programa, yaon man sa mga list sa Giraray, yaon dyan sa pinagtataram ni Congressman Saldico, that para mas day na maulit-ulit mga okasyones nangyayari sa panahon ng kalamidad na nag-evacuarta sa mga kababayan ka because their houses cannot withstand super typhoon or floodings, ay dapat sa gobyerno pagkalmatalaki pondo that will relocate all our kababayan to safe na lugar at the same time to harong na ipapatungkol. Islam. Ito dapat decide na pwede tumindog as in natin na kayo ang edikwaron even sa panahon ng super typhoon that can withstand super typhoon. So those are the
legislations that we are trying to prioritize ngunya na 18th Congress. Sana dapat lang talaga suportaran tayo yung lakdang tabi nindo na yan na maparungan na lugod din yung mga trios ng mga kababayan mananggan ano. At least may slab man lamang maski sadit ano para ding problema kung may mga bagyong minaagi. Well, tama, Allen. Sa Dagos Mangiraray, ang pagkalas sa Ipondo sa pag-establisar yung mga permanent evacuation centers sa nganing panahon si kalamidad yaon may masisirungan sila, natadalaganan sila. In fact, pinakabago itong contribution initiated project ng Cubicol Party List through PAGPOR and the City Government of Legazpi. Itong pinagpaubagang permanent evacuation center dyan sa Umapon, oho. Ayan, so nagwa pa sa Ligao, and then sa Bilog, Southern Luzon, as in sa Kabikulan, pinag-initiate kayo. In fact, itong relocation site sa Bubulusan, nag-aanap na naman kita sa ehensya ng gobyerno na makakontribute naman sa pagpagibok ng mga harong, lalong-lalo na ito mga nagpawararan kay harong, pinabatan na kung binulusan bagaan sila sa panahon ng bagyo. So sabi ni Governor Bicara that we need to contribute and look for funds para mas ma-relocate na talaga those who are situated in harm's danger areas nganing dahil na mangyari grabe kung okasyon na ito na concern. Binibibulusan ang flood sa mga residentes para panahon ng bagyo. Opo, kung noted po, gabos ang mga magayon na informasyon na yan sa imo, ali sa Cubicol. So, ayan, tapos na po ang bagong taon, paglaog kan 2021, next week, ano po ang mga giribuhon ta? Maglilibot mangyari ang Cubicol sa mga probinsya tabi, arog kan mga dati tang bigibo last month? Same as what we did, pareho kang ginibot for the past 10 years. Yung magrareen sa Tuyang Ida, we will try to improve it in order to reach out more Bicolanos sa alagad. Pagtatapos sa Tuyang pag-uulay, let's live with our New Year's resolution, ano? Opo. Ano ang New Year's resolution mo, Al? Sa Tuya, kumbaga, good health sana para diretso ang trabaho ta. Mission ta sa mga Bicolano. Ayan, so wish ta. Oho. Good health and more blessings to ka. Of course, dakol na oras sa tuyang pamilya. Alagad, adaptaron ta na sana to New Year's resolution na pinag-provide sa tuya, pinagtao sa tuya ni Pope Francis. Ano pa ka? New Year's resolution, the Pope Francis list. Ano na ito, Al? Hindi ko pa Alin sa DCGB News online, piga ano ko man siya na piga screenshot ko man siya na. Narodoman mo pa ini, Al? Hindi ko na take note. Anyway, tabi ko, sige po, magitan mo, opo. Ang sabi ni Santo Papa, para sa iya, dapat ang satuyang New Year's resolution, okay, inot, don't gossip. Ano sabi yun? Dahil ka magpara-chismis. Yan. Bawal ang chismis. Nakulog tinamaan, ano? Yeah, tama. Nakulog tinamaan kang kwiti. Oo. Gary fireworks, ano? Oo, sige po. Sabi ni Santo Papa, number 1 New Year's resolution, don't gossip. Tama ba nagadala, no? I-chismis mo, ikag mo na siya sa may kamugtakan na bagay, ano? O panduwa, finish your meal. Pusun mo daan sa imong awahaw, pangudto, asin kabangging, anong healthy ka. This is a very basic bagala, no? Basic, Ito sa panduwa. Duwa na no? Sa pulo ideal. Sige po, gayon yan, at least maaramang kan tao. Importanteng marayan. Don't gossip. Like ka magsara-chismis. You finish your meal every day. Okay. Hindi ka magpalapos kang sa imong pagkaon. Oo. Pero di dapat para papasma. Diet pag-iraray. Hindi ka magpara-papasma. Sa magbilang ka. Pang tulo, make time for others.
Yan. Patay ka maging selfish. Bako lang sa permisa na ang Sa'yo oras mo. mo para sa diri mo. Oo, so You share it with your loved ones, your Mhm. families, your wife, to your children, to your friends, to your close relatives. Tulunala, no? Don't gossip. mhm, Finish your meal. Make time for others. mhm. Pang-apat, choose the more humble purchase. Mhm. Pamal, choose the more humble purchase. Sabi Okay. yun, dahil magkaipuan na mahalon para makatipid ka, mga bagay-bagay na mas barato. But, you try to live as humble as possible. Sa mga basics, ano? Yeah. So, importante Sa sa basic, Oo. sa mga importante. Kaya magkaipuan na, halimbawa kung sa auto, pwede ka mamubakal si Toyota instead to Ferrari. Mhm. Mhm. So, yan. Choose the more humble purchase. Panlima, siguro importante yun eh. Opo. Meet the poor in flesh. Yan. Sabihin, in order to experience kung anong kamugtakan sa mga kababayan, you meet them in person. Bisitahan mo sinasend ng mga barangay. Mhm. Okay? So, para mahilo mo kung anong kamugtakan. Yeah. Araw kang Sa pigigibukan. tuyang mga Araw kababayan. kang pigigibukan ako Bicol kong. Bibisita Tama yan. talaga. So- Bibisita talaga. So, we go to their barangays, we go to their homes, Mhm. we go to their places, para mamatian mo kung ano siya pangangaipo. Being a representative, Al, can only know the sentiments, the needs of your constituency Yes. if you visit them in flesh. So, sabi ni Pope Francis, meet the poor in flesh. Mhm. Okay. Number 6, Sige po. stop judging others. O, kasabi na ni Kampang Chismis, Mhm. panguhusga baga sa kapwa. Yan. Oo. Ang chismis mo, sige ka man panghusga sa kapwa. O, Mm. sabi ni Pope Francis, aside from stop gossiping, stop judging others also. So, you should also, kumbaga, ikaag mo man ang sadiri mo sa indang lugar para mamatian mo man kung sa intinda naghahali. Mhm. Kung sa intinda naghahali. Okay? Opo. Be friend with those who disagree with you. Tama yun, Al. Befriend. Hindi ang number 7 na New Year's resolution Oh. na kung sa'yo, dapat so mga amigo mo, pinagkakauyunan mo, bako sa na siya nag-uuyon sa imo. Mhm. If those who disagree with you, Sa mga dagit you sa should imo. also befriend them Mhm. para mas maintindihan mo man kung ano ang kanilang opinion, question, Mhm. and at the same time, it also improve and enhance your sa imong pagkaintindi Mhm. sa ibang tao. Aha. Number 7 na ito, Al. Opo. Number 8. And number 8, make commitment such as marriage. So, mga day pa na nag-aragong. Sabi ni Pope Francis, you should make commitment. Ah. Baka sa imong partner, nagpaparaalat naman. Aha. Luyo na, 10 years na dahil kang commitment. Sige sanaan tuga-tuga dahil man ki sirtong Ah. oron. Pero sabi ni Pope Francis, bako man sa nini tungkol sa pagpapaagong Aha. sa marriage, but you have to make commitment. Mhm. Number 9, Al, Opo. make a habit to ask the Lord. Yan ang pinaka-importante, Al. Aha. Nagabos na oras, mag-agad ka. Guidance, protection, and of course, approval sa tutuyang mahal na Diyos. Mhm. In all things that you do, sabi nga ni, seek ye first the kingdom of God and righteousness, and all these things shall be added unto you. This is what the Pope Francis said. Mhm. Make it a habit to ask the Lord. Seek ye first the kingdom of God. Pinagtuturo yun sa tuyaan. Opo. Opo. Bilang sarong Kristiyano. Aram tayo. Magayon That's niya. number 9, Al. Opo. Very important. And last. Number 10. Ano tabi, Al? Number 10. Sige po. Be happy. Be happy. Yan ang pinaka-importante. Dapat happy ka, Perno. Be happy kung ano ang Umanan. yaon. Be happy na. Yeah. Makontento Sabi ka ni sa Pope sadiri mo. Francis, you should be contented. Yes. Kontentado ka. Dapat Mm. kung ano man ang sigwa ka, you should be contented. Dahil ka mainggit, Otherwise- dahil ka mainggit sa iba. Yan. So, ang inggit pati, Al, warang bulong. Dahil bulong yan. Gabos raot.
Gabos route dyan. So, should be happy, be contented. So, yan na lang Ay, 2021 very good. Magayon, no? New Year's resolution, sampulo, Opo. by Pope Francis. I-adapt na sa Mhm. tuyang buhay mo yan. Tanganing maging matuninong, masagana. As in, maugma kita Mhm. for this 2021. So, yuman sanaan. Opo. Thank you so Okay, much, Aldaw. Kong. Oh, Happy New Year. Happy New Year and God bless. Happy New Year. Opo, God Salamat. bless. Thank you so much. Ingat God po, bless. tabi Kong. Ingat. Ayan, Congressman Pido Garbin Jr. po. Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Magayon sa mga nakuatang informasyon ko niyan. Bako sa na sa laog kan ako Bicol, kundi yan, mga mensahe po na ipig-share sa tuya ni Congressman Pido Garbin Jr. Ngunyan na pagsabat kan bagong taon. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:15 na. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakiuron si Davao City Mayor Sara Duterte na halio na ang sa iyang pangaran sa mga poll o survey na may kinaraman sa 2022 national elections. Sinabi o ini matapos na manginot ang alkalde sa listahan kan mga posibleng presidential candidate sa pinakauring survey na ginibo kan Pulse Asia Survey. Tinawan doon ni Sara na harayo pa sa isip kan mga Pilipino ang maabot na eleksyon dahil sa krisis na namatian dara ka nagapadagos na COVID-19 pandemic. Mas marahay na tawan ng atensyon ang mga tunay na problemang kinakatubangon niyan kan mga Pilipino. Mantang sinabi man kan kampo ni Vice President Leni Robredo na amay pang marahay para mag-focus sa pre-election polls. Sinabi niyang bako ini ang tamang oras para sa pamulitika asin pagipag-iskaramosa para sa eleksyon. Iyan ang pangalas 9 bareta, sinurat ni News Director Edwin Peralta, ang sendong naging tagapagatod bareta, Al Armario. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag Safe Wash with Safeguard. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulang tayo. Dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, Purot natural to. susulang tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. susulang tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang!
Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Diyos mabalos po, si Kiko Pangilinan po ito. Ngayong panahon ng Pasko, patuloy ang ating pagpapatunay na mas matibay ang ating pagtutulungan at pagkakaisa sa harap ng kahit anong sakuna. Sama-sama po tayo sa pagharap sa isang bukas na ligtas at punong ng pag-asa. Mula sa aming pamilya, kay Sharon, Casey, Frankie, Miel at Miguel, si Kiko Pangilinan po ito. Sarong maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Year pigmama wot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ay, abante kita digdi sa programa. Ako Bicol program po ini. Ayos man itong bareta, ano? Nadagog din itong bareta na ano ini, may pakiuron da si Davao City Mayor Sara Duterte. Nahaliun na ang pangaran niya sa mga survey na siya ansaro sa mga potential candidate for president sa national election sa 2022. Iyo man so sabi ni abako daw ini panahon kang politika. Kuya man Saka iyo man so sabi ni Vice President Leni Robredo ang sa tuyang Vice President na Bicolana. Tubod man kamukaan. Tubod ka man Kuya Mane na bako ini ang panahon kang politika. Huwag karalan si Manindo Pikit. Ay nako. Naniguan man na dahil pa ini panahon kang politika. Kan sarong taon pa, sige nang pamurolitika. Sige na baka relibot Kuya Mane? Sige na relibot. Relibot man ang kon daing
halong politika. Kita hipokrita digdi dapat. Iling anak ko Bicol, totoong naglilibot anak ko Bicol. And ako na, may politika na talaga dyan. Sa paglibot-libot nga ni Kuya Manny ka anak ko Bicol, manilayan ang nagbuburot ang istorya na ngaya. May plano na ngaya sa 2022. Natural na iyan. Ang importante, nagkatrabaho. Nagkatrabaho ang ako Bicol. Naglilibot iyan siyempre, nagkatao ki ayuda. Nagreparo man kung ano ang mga pwede pang maginibo ninda dyan sa mga barangay. Sige nga ni bagaan libot ni si Congressman Saldi ko baga. Gusto honon ka yan sa kasi kong pido na yaon sinda sa barangay. Na mamatian talaga kung ano ang tunay na problema kan barangay. Na-observe ko mismo, Kuya Manny, personal. Pag nagbibisita sinda dyan sa mga barangay, minsan nagko-cover man ako kan activity ninda, Kuya Manny. Nakulang problema sa barangay. Mga tubig, ayan na mga tungkol sa ilaw. Pero kadaklan talaga tubig. Problema, mga pirang taon pa, Kuya Manny. Ang tubig talaga dapat tutukan talaga yan kang gobyerno. Kaya nang bigibong niya kan ako Bicol na sa mga barangay na dahil pigarabot ki supply kan tubig na halidigdi sa sentro. Magayon na yan at least natatawan sa mga yaon sa radyo na lugar, mga makairakon, nagatsaraga sa bubon, nakasagurong. At least na dagdagan sinda ki mga ayan na deep well. Di ka pag-ibo yan kan ako Bicol, tangani na makatabang sa sindang pangangaipo. Ngunyan ta sa naaraman na party pala na iyang kan New Year's resolution ni Pope Francis, Kuya Manny. Nabanggit ka sa bago ni Congressman Pido. Na panlima yan sa resolution ni Pope Francis na dapat meet the poor in place. Kumbaga bisitahon mo ng gadyan sa mga pobre sa barangay, tanganing mahiling mo ang kamugtakan nindang aktwal. Baka araw kan iba na politiko na, mahiling mo sana kung ma-eleksyon. After election, wala na. Pagkabarakalakan boto nindo, dahil na, oto na, sige ng kurakot. Corruption duman. Damot na naman kipang bakal. 2022, yaw na naman. Saka sana minabotwa. Ayan tabi, kaya ining bareta na ngaya dahil halong politika. Ini dahil papanahon ba sa politika, dapat ngaya magtrabaho muna. Tama man si Davao City Mayor Sara Duterte kami kasabi niya. Pati si Vice President Leni Robredo, naamay pa para sa eleksyon. Pero sa isip ta lang, kita magparalansihon kayan. Katotohanan, may politika na permi dyan. Ang importante, araw ka na ko Bicol, nagtatrabaho. Nag-araw ka iba na after election, wala na. Ay, baga. Anyway, tabi, ano oras ta? Alas 9:27 na. Happy New Year na sa Sendo Gabos, tabi, ano? Sa mga kaubayan taman dyan sa Catanduanes, oy, may nagdadawag man sa Catanduanes palan. Kamusta ka mo dyan? Siyempre, so iba pang mga probinsya taman dyan sa Masbate, Albay, Kamsur area. Kamusta tabi ka mo dyan? Digdi sa tuyang lokalidad man, dyan sa mga barangay, kamusta? Ayos man baga so New Year, Kuya Manny, ano? Although na mga may mga kadipisilan, siyempre may health protocol kitang pigusunod. Pero at least nairaos na naman sa New Year. Kulang kay paputok. Digigan sa Legazpi, bawal baga. Bawal da so kung anong mga bawal. Pero dahil naman maiwasan, Kuya Manny. Ang importante ngunyan, sa tuyang pag-ampang kan 2021, ako unta na sa buhay ta na new normal na buhay ta, Kuya Manny. Una-unaon mo yan na dahil nagmirbida ng iba ta, masabatan mo, Kuya Manny, nagkamask.
Asanas naka-mask. Kaya yun na yan ang buhay ta, new normal. Kung minsan naka-face shield pa. Ay nako, dibisilon man kung may face shield ka permita. Minsan baga, Kuya Manny, apektado naman ang pag-angos-angos mo. Pagalon baga, sana aliw na yung face shield, ano? Inutil man baga ang face shield, ta, araw ka rin, naka-antipara ka na, naka-mask ka pa, ma-face shield ka pa. Kung sadit-sadit, Kuya Manny, ang lo kan dungo mo, kita lang magkaangos. Ibisilo mag hiro-hiro pag may face shield ka pa, ano? Sana aliw na yung face shield. Inutil man baga, araw kan. Kakagan, ma-face shield ka pa. Diyan sa mga mall, obligado talaga. Pero ang pakalaog sa gwardiya, maagi sa gwardiya, Kuya Manny. Isiring man sana, itataas man sana, kikag sa payo, sa face shield. Kaya inutil na yan, face shield. Sailing ko lang, personal, Kuya Manny, ano? Dapat gayon, Hindi lang, basta. Ayun yan, siguro, mailing yan ka na ATF ta. Lalo kung nagmumotor ka, Kuya Manny. Matanggal ka na naman kan face shield. Malanganin kan sa Rosistorya ko sendo, may sarong lalaki dyan sa sarong department store, yung dagito nun. Nag-iidali talaga, Kuya Manny, nag-iidali siya. Sa kahidalian niya, nawalat sa face shield niya duman sa motor, nasa bag. Naka-helmet siya, Kuya Manny, naka-helmet na nag-iidali nga ni. Dahil nang pinalaog kang gwardya, dagito nun sa lalaki. Yung nagsusuriya. Ano nga yung problema kan? Helmet mo na face shield. Anong pagkaiba ka na protection man sa pandok? Dagito nun talaga siya. Anyway, dahil kitang maginibot yan ang mga pag-aadal kan. Mas mga eksperto daw sa tuya. Mas mga matatali na nagiling kan mga protection ta sa salud. So, sabi ka ni Kuya Manny, gano'n nga OA naman, OA na. Diyan sa mga bulod, Kuya Manny, dahil man nasunod yan. Puro face shield na, puro face mask nga. Ay man. Ay man, lagod kinaka-COVID dyan sa mga, kulang man dyan sa mga bulod. Nako-COVID talaga. So, sa mga may edad na, maloyan ang resistensya. Importante, sabi ni Pope Francis, isabay ta sa New Year's resolution ta. Di kita pagutom na magpaparapapasma, Kuya Manny. Tangani na makusog ang satuyang resistensya. Uliton tan sinabi ni Pope Francis, ali ni kay Congressman Pido na pigsir sa tuya. Ang unya na taon, iwas-iwasan taan chismis. Taan chismis, iyo an mayor minting minsang pipo nan ki ribok, Kuya Manny, an chismis. Maski dyan sa mga barangay, ilingon mo ang blatter sa mga barangay. Kadaklan ang pigpunan kayan chismis. Kaya tama si Pope Francis. Iwas-iwasan taan chismis. Maray kami taan chismis, trabaho mi. Pero may limit lang. May mga limit man ang samuyang trabaho. Kaya iwas-iwasan taan chismis. Panduang tugon ni Pope Francis, hindi kita magparapapasma, ayusun taan buhay ta. Pantulo, dapat may oras ka sa kapwa mo. Bako na puro sana sa imo. Ano gali mo? So ako. Sako. Bawasan ta na ano galing araw kayan ta. Maraot iyan na makasadiri ka. Dapat tatataw ka mag-share sa kapwa mo. Panapat sabi ni Pope Francis. Bako ka masyado kaprityoso sa buhay mo. Kung mga basic mo sa nang kaipuhan pangural daw, isa na pagbakalon mo, bako na kung ano-ano na mga palabor mo sa buhay mo. Panlima, yun nga nabig sabi na bisitahon mo ang mga pobre, duman sa saindang namumugtakan kung ano talaga ang sitwasyon. So mga ayo-ayo dyan, makaukod kitang riparohon sa mga mas pobre sa tuya. Ikaanom, magayon na ini, stop judging others. Hindi kita magpara komentaryo laban sa iba. Magpara comment kita laban sa iba. Hilingon ta mo nan sa dirita. Pangpito, sabi ni Pope Francis, be friend to the people. So mga dagit-dagit sa imo. So mga people who disagree sa imo. Dapat amiguhon ta sinda maski mga kadagit-dagit.
Hindi ko untang maging amigo. Ini ang pinakadipisil, Guyamani, ano? Ini ang pinakadipisil gibon. Amigoon mo, so dagit chay mo. Gibon tang paagi na, ano yan, maging barkada ta sa mga dagit sa tuya. Pangwalo, make commitment. Make commitment. Ini mga make commitment na ni. So mga pangako, dapat, ano ini, gibuon mo, ay magpara utik. Hindi ka para tuga-tuga ka sa nagoyawan niya, ano. Ngayon, nga si Lowens, naggigibon na niyang kan commitment niya. Ano, Lowens? Ay, nako, pang siyam. Ano ini, take a habit to ask the Lord. Yan, pinaka-importante ini. Pagkaturog ta, pagmatata, an mahal na Diyos manggaray an sa tuyang dapat na maging guide. Ano? And pansampulo, ultimo, be happy. Kung ano ang yaon sa tuya, ano kita, be happy. Makontento kita sa dirita. Iyo po, naulit ko lang sa sinabi ni Congressman Pido. Hali kay sa mensahe ni Pope Francis ngunya na New Year. Yan sana, yan man ang itanumta sa satuyang isip asin puso. Iyo po, okay, param na kita kasubra naman kita kidiit. Higit sa programa ka na ko Bicol, pangaran ninda Congressman ko, Congressman Pido Carmen Jr., iba pang mga taga ako Bicol, Bayamani sa control. Ako po ang sa inyong amigo sa Radyo Giraray, Al Armario. Thank you. God bless us. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa Indo